everybody. Today we're in a horse life, so we're gonna have female Pegasus. So we have 2 males right now. So yeah, let's get started. Got my first Pegasus at the beach. I don't know, but I guess that's where we're gonna hunt. I got first at the beach and I got brownie at wait. This thing and that. Yeah. We'll be hunting first. So thank you so much. Guys. I got stuck. Yeah. So yeah. Ow. I'm bad at controlling. Oh gosh. T'as vu, elle tire la langue quand on veut lui faire un bisou. T'as vu? Oh, tu fais des canards. Oh, tu fais un bisou sur la joie, maman. Pourquoi tu t'énerves? Qu'est-ce qu'il y a, mon bébé? Qu'est-ce qu'il y a? Maman, on met la vidéo? À la fin des vidéos? C'est là qui a dit je suis trop belle. Pourquoi pas La calotte de ses morts. C'est vrai que moi je vais mettre la vidéo. Là, je vais mettre un peu les petites lunettes à ta soeur parce que maintenant, si tu vas la petite il va falloir y aller, on va faire confiance. On est dimanche. Elle nous connaissait. Elle a dit Weird. I never seen this one before. Oh, je suis heureuse de Yeah, it looks really good. Yeah, it looks full. Gros, il y a forcément un truc chelou dans la maison. Parce que sur Rodou, il écrit la maison, elle est. So there's a horse and a human. To the moon horse with a human and get La calotte de mes morts. Whistle, what are you doing? Tiens. Elle va être debout. Regarde. This one on the bird is, it's basically him. Yeah, the water. Oh là là. Ah, tu commences à être chiante là déjà. Si t'es fatiguée, il fallait continuer à dormir. Bah ouais, hein, non. Fallait continuer à dormir, hein. Il y a un truc dans ça, mais c'est beaucoup. Attends. Regarde, on se fait manger, hein. Vas-y. Je la garde, la clé. Vas-y. T'as vu, il va rallumer là. Wait. What is this avatar, bro? Did you see? Ah non, ça va, j'en ai pas beaucoup. Parce que l'exercice 17, je l'ai fait, en fait 19 et 20, c'est à répondre à une question par exercice. T'as vu, j'ai trop mal depuis hier. Arrête de gratter. Moi, j'aime pas du tout. Déjà d'une, je sais pas quoi faire. Et puis là, cette nuit-là, ça marche. Après, j'ai que deviennent des végétaux, bah, ouvre les végétaux. Et 8 et 7 du polycopier, c'est remplir par ir,
l'extincteur. C'est quoi? Est-ce que je suis quoi? Ils font quoi là? Ils font des trucs bizarres, viens. Les gars, Mais t'es dit même hier, ça va Ah, pas. ouais, t'es bien limité. t'as dit quoi? Je viens de découvrir un dingue. Mettre de la crème. J'ai regardé les chambres et je me dis, mais c'est quoi ce truc? Jaune. Et en fait, il y a un grenier derrière. Les gars, j'ai entendu un truc en bas. La vie de mère, c'est vrai. La vie de ma mère, que c'est vrai, j'ai entendu un truc en bas. Je mens pas, les gars. Je mens pas. T'as entendu quoi? Je sais pas, c'est comme si t'avais frappé à la fenêtre en fait. Ah ouais, je vais trop faire ça, comme une grille elle a fait. Je sais pas. J'ai trop fait ça. Ah, il a dit ça. T'as des feuilles? Non, j'ai pas de crème. Ah bah ça l'a. Mais je déteste que. Regarde. You are stunning. You are stunning. God, oh my God, you're stunning. Look at it. Ils sont magnifiques. I gotta break your sable. Wait, how do you... Gross. Verdict again. Verdict again. So maybe that's it. Attends, il y a déjà un mec. Il y a un mec. Et là, gros, il est mort. Work it. Oh, alrighty. Sable. Il y a rien là. Tu te fous de ma gueule. C'est une meuf avec un manteau. Hein? Je te jure. Comment? De quel côté? Là, comme ça, elle est partie. Elle est de là. Attends, les gars, pause 2 secondes. J'étais là. Attends, pause 2 secondes. Frérot, j'ai dit, le but c'est pas. Mais faut bien savoir c'est quoi. Mais si on sort un mec, And I'm doing a video. I just woke up and I'm doing a video. Like, mais oui, frère, c'est un gars, on prend un coup de chat. On est 4, tu vas dehors, on chante. C'est le chant. oh, do not run from me. Just turn you close. Alexis, c'est horrible. Oh, she's a male, so keep. It's female. There's more than male. Tu as les rideaux, on voit pas. Voilà, exactement. Les gars, faut la cacher. I'm gonna say I'm sorry. Il y a un mec, il est là. Il a dit quoi? Il est là. Il y a un mec, il est là. Il est vraiment dehors. Il est vraiment dehors, frère. Il était là. C'est pas drôle, ça là. C'est pas drôle. On dirait une mauvaise blague. Non, tu le fous. Non. So we didn't talk but I guess that will be it for today's video. So yeah, bye guys. Oh.